Şimdi de, uçurımdaki kelinge baqıp turğanda töpeniñ kenarındaki yolda bir atlını kördi. Ava tınç, mavı ve bulutsız edi. Töpedeki yol çoq yüksekte olğanından Ayşe atlınıñ kim olğanını aldırıp olamay edi. At qıbırdamay, atlı da yer ve kök arasında, atnıñ üstünde canlı bir eykel kibi otura edi. Ayşe, bu kim eken aceba dep tüşündi. Belki, çobanlardan birisidir? Lâkin bu saatte çobanlar ayvanlarnı taşlap böyle yüksek töpelerge çıqmaz ediler. Ayşe, Yaylâ çobanlarından olsa kerek dep, yolunı devam eterken, atlı birden atını aydadı, töpeniñ kenarındaki yolnı yıldırım tezliginde keçti, solda bereketsiz topraqlı enişke yetti, bir toz bulutı qopararaq atını enişten aşağı, Ayşe taraf aydamağa başladı. Atlınıñ yolu pek telükeli edi. Enişniñ sarp yerlerinde ayvan ög ayaqlarını topraqqa batıra, başını sallay, çapmaq istemey edi. Kimerde ög ayaqları topraqqa batıq alda sırtına otura, qulaqlarını tikip nefesi tıyıla edi. O vaqıt tecribeli atlı kederlene, ayvannıñ başını sağğa, solğa çeke, onıñ bir daa çapmaq istemegenini añlağanınen atnı qamçınen, üzenginen zorlap, çapmağa mecbur ete edi. At yavaş-yavaş ög ayaqlarınen solğa çevirile, atlı atnıñ qorqusı keçti dep saya ve ayvannıñ başını birden sağğa çeke, at kişney, üç-beş daqqağa atlı atınen beraber toz-duman içinde Ayşeniñ közlerinden ğayıp ola edi. Soñra kene körüne, bu inat adam atnı qamçılayaraq Ayşege taraf ep ayday edi. Atlı toz bulutınıñ içinde ğayıp olğanda Ayşe qorqqanından elini yüreginiñ üstüne qoya, atlı atınen beraber bayırdan yuvarlanacaq, maçikni devirecek, kendi de ölecekday qaltıray edi. Atlı toz bulutından sağ-selâmet çıqqanınen küçüçik elini ağzına qoyıp, Baq ya, bu kim eken aceba dep kendi kendinden soray edi. Şimdi atlınıñ qalpaqlı olğanını aydınca köre edi. Üstünde qırmızı bir kölmek bar, köksünde parıldağan şey ise er alda çoban cüzdanı edi. Ayşe, ya çobandır, ya deli, dep tüşündi. Amma çoban edi. Başındaki qaverenki qalpaqnıñ çoban qalpağı olğanını seçe edi. Ayşeden eppeyice uzaqta, maçıq bayırda at çaptırıp kelgen atlınıñ telükesini is etkenday ürkük alda yerinde tura edi. Ayşe maçıknıñ ürkkenini ancaq şimdi abaylağan edi. Atlınıñ qazağa oğramaq ihtimalını bir ande unutaraq çapıp barıp maçıknıñ boynuna sarıldı, Qorqma, maçıq. Sen o sersemge baqma. Qorqma, qızım, qorqma. Men seni öz vucudımnen qorçalarım. Sen ölseñ, men de seniñnen beraben ölerim. Qorqma, qızım, qorqma. Başını tekrar atlığa çevirdi, amma artıq qorqmağa acet yoq edi. Çünki adam sağ-selâmet tüzlükke çıqqan, atını Ayşege taraf dört nal çaptırıp kele edi. Endi Ayşeniñ de qorqusı keçip başladı. Daa demin sıqıntılı durğun ava birden deñişti, ne yerden kelgenin bilmegen serin yel esmege başladı. Bu yelden Ayşeniñ yüzü, qalbi ohşala edi. Atlı bir yıldırım tezliginen kelip, biraz avlaqta toqtadı. Atlınıñ kim olğanını añlağanınen Ayşeniñ içinden ğarip bir qaltırama keçti. Qarşıda turğan atlı çoban Seyidaliniñ Remzisi edi. Qaverenki qalpağı, tar qırmızı kölmeginiñ içindeki pelvan vucudı, cüzdanı, çoban qıyafeti ile Remzini qarşısında körgeninen Ayşe şaştı. Çünki Remzi aileniñ eñ büyük oğlu edi, işlerniñ böyle qızğın vaqtında qardaşları çobanlıq yapa ediler. Remzi atından tüşti. Ayşe Remzi yanına kelecek dep em ürkti, em de qalbinde cıllı-cıllı bir şeylerni is etti. Eki adım artqa çekildi. Remzi yaqınlaşsa, zavallı Ayşe ne yapacaq, ne aytacaq edi? Beti qızara, toqtamadan dualar oquy, amma nasıl dualarnı oquğanını özü de pek yahşı bilmey edi. Belki Remziniñ daa yaqın kelmemesi, köylüler onı Remzinen kelin qaya yanında körmemeleri içün dua etkendir. Remziniñ avlaqça turıp laqırdı etmesini istegendir. Ayşeniñ qalbi bir-birine zıt duyğularğa tola, ne yapacağını bilmedi. Remzi ne içün keldi? Ne içün? Remzi turğan yerinde tura, arada bir etrafına baqına, başını köküsine ege, beti qızara, kâde bir közlerini köterip, bir şeyden çekinir kibi gizliden Ayşege baqa, bir şeyler aytmaq istey, amma aytıp olamay. Ayşe de laqırdı etmek istey, faqat. Laqırdı etmek ne qadar zor edi. Remzi yardım sorar kibi Maçikke baqtı. Amma Maçik bir sırdaş kibi başını yol çetindeki kiyik fındıqlarnıñ yapraqları arasına daldırğan, iç bir şeyge qulaq asmayıp, ot aşay edi. Sessizlik uzağan sayın Remzi sıqılmağa başladı. Daa demin töpeden Ayşege baqarken oña aytacaq şeylerniñ episini bir tertipke çekken edi. Qalbinde ne olsa episini aytmaq tüşüncesinen aşağı engen edi, amma şimdi. Şimdi Remzi indemeyip tura. Ne içün indemegenini özü de bilmey. Daa demin töpe üstünde Ayşege baqıp turğanında tatlı söz yılannı deliginden çıqarır degen sen degil ediñmi, Remzi? İşte Ayşe qarşıñda. Ne delikte, ne de yılan. Dünyanıñ eñ güzel çeçegi kibi qarşıñda tura. Ne içün laf etmeysiñ? Ne içün? Söyle derdiñni, söyle, Remzi! Aşq, başqa bir belâdır, söyle, Ayşege er şeyni añlat. Amma aytıp olamay edi. Qıznıñ yolunı kestiñ. Anasından-babasından gizli qıznen laf etmek isteysiñ. Kötekke lâyıqsıñ, Remzi, alçaqsıñ, hainsiñ, dep, içten özünden nefret ete edi. Bayırlardan aşağı atnı aydamağa razı edi. Kelin qayanıñ üstüne çıqıp uçurımdan atmağa razı edi, tek Ayşe onıñ yolunı fena bir maqsadnen kestiler dep saymasın, qaçmaq, Ayşeden saqlanmaq istey edi. Amma bu qadar utanmağa sebep yoq edi, çünki küçük qardaşları bu saba şeerge ketken ediler, ayvanlarnı otlaqqa Remzi aydacaq edi. Ayşe ile rastkelişmeleri olğanı-olacağı bir tesadüf işte. Böyle dep tüşünirken o birden tınçlandı, faqat Ayşenen laqırdı etmege kene de cesaret etip olamadı. Ancaq Ayşe Maçikke taraf adımlarken Remzi cesaretlendi, yavaştan, Ayşe, Maçikni maña taşlarsıñmı? Qardaşlarım Yaltağa kettiler, ayvanlarnı bugün men baqacam, dedi. Ayşe toqtadı, közlerini aşağı aldı, beti qızardı, aynı şöyle yavaş sesnen cevap berdi, Yahşı, Remzi ağa. Remzi şimdi laqırdı etmege azır edi, amma Ayşeniñ utançaqlığını körip, az laf etmek çoq laf etmekten belki daa da yahşıdır, dep tüşündi, atını Maçikke taraf aydadı. Ayşe qalbinde birden bir sızlav duydı. Qabaat işlegen adam kibi başını köksüne egdi, keri qayttı, aranğa ketecek oldı, amma adım atıp olamay edi. Yoquş yolda qayalarnıñ arasında atına minip Maçikni aydap keteyatqan Remzige aylanıp baqtı. Qıçırmaq, qıçırıp bir şeyler aytmaq istey edi. Bütün aytacaq şeyleri yüreginde edi, faqat sesini eyecanlı köksünden çıqaralmay, sıq-sıq nefes alıp, Remzige baqa edi. Remzi de tıpqı Ayşe kibi edi. Epeyce uzaqlaşqan soñ, Remzi egerine aylanıp Ayşege baqtı, elini salladı. Sağlıqnen qal, Ayşeçik! Sağlıqnen bar, Remzi ağa, sağlıqnen bar, Maçikke yahşı baqıñ. Ayşe birden anasınıñ tenbiyesini hatırladı, Remzige taraf çaptı, üç-beş adım qalacaqta eyecannen, Anam tenbiyeledi, Maçikni yahşı baqıñ, dedi. Bayırlarda köz-qulaq oluñ, közden qaçırmañız, buzavlağan künü de közaydınğa keliñiz, Remzi ağa, anam maña ayttı, men sizge aytam, kelirsiñizmi? Kelirim, Ayşe, kelirim. Amma mıtlaqa keleceksiñiz, öylemi, Remzi ağa? Mıtlaqa kelecegim, Ayşe. Şimdi ekisiniñ de beti küle, ekisiniñ de göñlü şeñ edi, biri-birlerini is ete ediler. Oğurlar olsun, Remzi ağa. Maçik Remziden epeyce uzaqlaşqan edi. Yoquşnıñ artındaki ayvanlar efkârnen mıñreşe, Remzini çağıra ediler. Küneş tamam Ayudağnıñ üstünde edi. Küneşniñ sıcağı topraqnı yaqıp başlamazdan evel ayvanlarnı otlaqqa aydamaq kerek edi. Sağlıqnen qal, Ayşe. Remzi atını aydadı. Ara-sıra aylanıp Ayşege baqa, qolunı sallay, mendilnen, külümserevlernen, közleri ve qalblerinen bir-birlerine pek tatlı, pek asretli şeyler ayta ediler.